Iminyaka eliqela ezi zindlu zilela amafusi apha eIkhwezi Block 1 Cebukuhle eMonti ngoku ziyimiqolomba yobukrelemnqa nangona abantu bengenazindlu nanjengoko babethenjisiwe. Ngo-2018 qala kwazi ukwakhiwa izindlu. Kunanamhlanje azikagqitywa njengoba uzibona. Ziyavandalizwa ngoku kuhlala amaphara. So iproject lena i-failed project. Uzodwa Blanket ngomnye wabahlali abangodingi-ndawo wafaka isicelo sendlu ngo-1995 yaye unomntwana okhubazekileyo. Okokoko bebeka izithembiso zoba indlu sizayifumana but asidanga seda sayifumana indlu kodwa ke ndifumaniseka uba kunezindlu ezilapha emveni kwam ezivandalanyizwayo ezo bekufanele uba sifakwa kuzo. Inxalenye yabahlali zibandakanye nemigushuzo yanamhlanje ikhala ngokungazalisekiswa kwezithembiso zokunikwa izindlu. Andisazi isono sethu kumasipala basiyintoni na. Oo-ex-bethu bekwenza into abakuzo njengoo-ex-bethu. Kodwa namhlanje banelizwe lithi masisondezwe sivote. Makaphume umeya alungise ezi zinto sizifunayo. Sihlale kakuhle ngolonwabo kube luxolo nothando. Umasipala utyhola inkampani yakhe ezi zindlu ngomsebenzi ongekho mgangathweni. You know, housing is a moving target, and if you look at the queries that were being sent to us right now, it's housing that we've built, but people have occupied them illegally. And we're working with communities around that. I think there's about 5 wards in the city that are affected by that. Nangona umasipala ombaxa weBuffalo City engafunanga kuphuma egusheni ngexesha logqitywa kwezi zindlu, kodwa isithethi salo masipala umnumzana Samkelo Ngwenya sithi basemendweni wokuchonga unokontraka omtsha ozawuqoshelisa lo msebenzi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eIkhwezi kuBlock 1 eMonti.